Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani, aziya onorar muntu kissú ferecani loi aiccí. Kissú kissú báiyainde, añí aziya ze hotágan hoiyúm, e hotáganor mazé bicí tuwaijjo, añár hotá yíanor mazé bicí ímmot, tuwaijjo ókkol añáre muúmikká loi zai diyé. Yíanor mazé age Allar cúkuriyar baade añár zedún báiyainde hotá yíanor mazé ekmot óiye, yíanor mazé báiyain ínor cúkuriya bicí. Tóile aziyar tarík óilde 8 tarík, 2 mac, 2025. Añí aziya hás gorí foóila cúrut Bangladecór alem ulamat óite dóri am pablik, mastor, ekthibis, loiyar, dhaktor, mastor, beggún, beggúnor hañsé añár ekkán hát zur goríyoré onuród, rikuwec óibo. Tóile yar baade zaiyóre añí Bangladecór hókumot, focácon, ziín niki boro boro hásti ókkol asé, ar Bangladecór politikel siyasotdan zedún niki asé, edúnor hañsé yó añár ekkán Rohingya koumor torfóttu, añí uggúa Rohingya hísabe beggúnor hañsé añár ekkán hát zur goríyoré onuród. Ki onuród? Añí Bangladecór zonogon óite, pablik óite dóri, alem ulama, dhaktor, mastor, ekthibis, sorkar, beggúnor hañsé ki rikuwec, ki goijjúm de, yían onorá agottú añár hañséttun onorá fúniso, fúni saiyóre zodi onoráttu zodi bála lage de zodi óile, e bidiyogán ceyar goríyoré fottí ekzone, Bangladecór focáconor hañsé ar Bangladecór ekthibisor hañsé, beggúnor hañsé foóñsaiyóre diba buli acá gorí. Te añí aziya Bangladecór hókumotottún, hókumotor hañsé añár ekkán, añí yó Rohingya hísabe añár ekkán rikuwec, biyadobi faile kóma gorí diba, añár ekkán rikuwec, Allar waste, onorá zeddúr goijjó eddúr yían, e Rohingya koumolla onorá zeddúr goijjó eddúr yían kal kiyamotor maçot foijjonto uzi nofaijjúm. Añára yíanor bodola di nofaijjúm, Allar hañsé onorá faiba de. Kiyá añára mozolum de etolla buli, añára yíanor gún añára kal kiyamotor maçot uddá uzi nofaijjúm. Allar waste e hámmano onorá saáiyoré, sek gorí saáiyoré, bála háraf, onorá yíano ekkána gorí meérbani gorí Allar waste gorí diba buli acá gorí. Tóile hon manúic, yían to Awami Lig kómota táite hodún manúic Bangladecór mozolumor kemottún, Bangladecór muhajir kemottún óiya noóiya manúic dóri dóri golai zagói. Éçe bútore hás gorí sóiyi Arkanor mazé Mog Bormár loiyóre mukabelar mazé duk faiyé, dhaktor óre giyé dóri félaiyé. Honó ekkán cúko cúkoiye dhaktor, hospitalot giyé, éçe dóri félaiyé, Bangladecót giyé dóri félaiyé. Hókkani Robbani, Arkanor mazé mujahed ziín asé, íinor sáti ókkol, kessú kessú boro boro hásti ókkol, mujahedor open goríyoré onorár hañsé hoói didde hotágan. Boro boro hásti ókkol, onorá Bangladecór mazé honókkán endila hámela, oikká oikká Bangladecór hóti ófan endila gorí giyé de noó, nahókor mazé ze manúiccún dóri félaiyé, dóriyoré aijjó foijjonto ziyólor mazé golai raikké, e manúiccín ek fúça uddúa eri diya nozar. Ziín niki manúic obóido ostor loi, obóido yaba loi, obóido manúic insánor fasar gorá loi, manúic kún gorá loi, ezzabit loiyóre dóijje dé, endila manúic eri di félar, hálas gorí der. zabinor ók, thiañ loi ók, ze honó ekkán loiyóre, íinoré hálas gorí der, sári di féler. Tóile ziín niki sóiyi manúic asé, íinoré eri diya nozar. Aññí hás gorí Bangladecór hókumotor hañsé e añár ekkán rikuwec yián, aññí uggúa Ruáingga hísafe, aññí uggúa Arkani hísafe, aññí onorár hañsé yián ekkán abedon gorídde, dorhás gorídde, ziín niki bála manúic ehóno ar Arkanor zobinor mazé mukabela goríbolla, kafer ókkol loiyóre mukabela goríbolla, jan mal dibolla toiyari asé dé, endilla murubbi ókkol, boro boro hásti ókkol Bangladecór ziyólor mazé aijjó foijjonto tái giyói, íinoré eri diya nozar. Ziín niki hóram manúic, úde yar bútore dóijje dé, íinor dúa entú góli, entú neeli aiccí. Añára sóge dekír. Ó bazi ókkol, onorá hóram maincóre zodi eri dóde zodi óile, e Ruáingga koumottú hók fa noforibó. Onorá zoto kucíc goríba goró, hók faito noforibó. Ítara dhoilla dhoilla bodhoilla plan loiyóre, ítara ki Ruáingga koumor hókottú marum gorí felaibó. Ziín niki bála manúic, eçé Bangladecór zelor bútore asé, e manúiccún zodi onorá sai sai zodi eri diyóre Arkanor zobinor mazé duñrai dóde zodi óile, ítara Arkanor zobinor mazé ai zaibói, Bangladecór mazé no táibo. Yíanolla bóli onorá Allar waste, Allaré saite meérbani gorí onorá e manúiccúnoré sári do. Onorá ziín niki oboidó manúic asé, Ruáingga koumor goddar ókkol, iínoré onorá Bangladecór mazé dobon goró. Ar Bangladecór mazé ziín niki ítara gorér, iínoré bondó gorí do. Onorá zodi iín zodi bondó no goródde zodi óile, e ziín niki éçe Bangladecór mazé sontarasi, kún harami, dhála dhaháñti gorér, garí dhaháñti gorér, óre dóri zaiyóre but dhaháñti gorér, dhoilla bodhoilla torika loiyóre ziíne niki sontarasi gorér, iíne zesón há esón hana gorí di. Iín óiye dé ARSA-r namor iín, Islami Mahazor nam iín, Nosrullah namor iín, India India hodin oboidó farthi ókkol Bangladecór estániyo kúalaiyóre éçe góli boóri. E manúiccún, e farthi ún zodi éçe Bangladecór muhájir kemor mazé ze abastá gorér, e abastá zodi onorá zodi bondó gorí dóde zodi óile, Ruáingga koumor azazi, Ruáingga koumor cánti aman ólte ól ai zaibói. Toi yíanolla bóli aññí Bangladecór hókumotor hañsé, pablikor hañsé, ar ziín niki siyasotdan, ektivist ókkol, politikel ola ziín asó, alem ulama ziín asó, onorá zodi sailé iín fotafot bondó gorí di faro. Bangladecór zobinor mazé ziín niki kún harami maçail gorér, iín onorá sailé bondó gorí faro. Ar manúic iín azibonolla dóriyoré golaiyóre onorálla fórose ainói. Meérbani gorí Allar waste. Yá Arkanor zobinor mazé ziíne niki ham goríbou, ham goríbolla tíaiyé, ítara duk faiyé, honókkan honó kessú óiye, onorá zodi no sailé hontará saibóu? Añárar Arkanor zobinor mazé ziín niki mujahed ókkol asé, ítara honókkan duk faiyé, cúk faiyé, Bangladec, Bangladec hoó de yián añárálla holizar tukura. Éçe zaiyóre zodi añára zodi dabai ocúd gorí no fari de zodi óile, éçe zaiyóre zodi añára zodi ekkána gorí sára loiyóre añárar ocúd daru gorí no fari de zodi óile, añárálla ar hone saibó? Hon decót zaiyóre añára yián goríyum? Añárálla zehón, onorá zehón mator, abas tuilló, añárálla zehón ham gorór, añárar dec añára faibolla zehón, onorá zehón kucíc gorór, onoráttu añáráre e bála manúic ziín niki Bangladecór hájotor mazé tái giyé goi, e manúic iín onoráttu kiliyar gorí eri di, ebe mone hoilé Bangladecór kemor mazé eri no do. Dairek gari bóri aníyore Arkanor bordaror mazé diyóre ítarare Arkanor mazé duñrai di félo. Allar waste yiánor mazé beci bála óibo Rohingya koumolla. Ar ziíne niki ettefak óiyore dak mariyore Bangladecór muhajir kemor mazé iín giya goijjé, iín drama goijjé de, iín ekkán nathok goijjé de, nathok sáñzaiyé de. Honó hálotor mazé ítara bou fuain eriyóre Arkanor zobinor mazé zaito no saibó. Bangladecor mazé kún hárami no gorí ítara Arkanor zobinor mazé zaito no saibó. Kiyá? Bangladecor mazé aram gorí hái farer, oinno dece der, yíanolla bóli ítara zaito no saibó. Óile ítarare zeduggúne niki ettefakor abas diyé, íin beggúnore maiyafuain baade morotfuain beggún baijje baijje fargarai diya óibo. Onora zodi saile ítara zaibo de. Onora zaibolla kucíc gorí dile ítara zaibo de. Ar noóile ítara bilkúl zaibolla no saibó. Yíano onorattún meherbani gorí, zetará niki e mouzu yían tuilló, onorattún yíano gorí diya óibo. Allar waste, honó araidde no. Onorattu yían ekkán Allar waste ekkán bikká saidde, Rohingya koumor amanot saidde, Rohingya koumor hókkan saidde. Onora zodi no goille, honikiyé gorí no faribó. Honó dece gorí no faribó. Añára Rohingya koumor ikká hát baraiyóre e Bangladecor hókumot, focacon, Bangladecor pablik, Bangladecor alem ulama, iín baade honó dece añára Rohingya koumolla hát baraiyóre no faribó. Allar waste, onora zodi farodde zodi óile, meherbani gorí añárare yían ekká gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyanolla beci beci cukuriya. Ar muntun ene video ókkol saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like,